Je vous jure, on a acheté des trucs trop chelous. Mais il y a 8% d'alcool. Oh, il y a de la bœuf, les gars. Non, Ah bon? On a vu la mer. c'est bon. Moi, c'est bon. Bon, next. Mais Bon, on goûte Moi, la moi c'est le... une association, elle goûtait ça dans ses bugs de chine. Je sais pas. J'adore. Mmh. Je trouve ça addictif. On try ça. Bah, c'est chez En les plus- teriyaki. Chicken teriyaki. La pâté de mes chats. Mais c'est un peu sucré. Oui, bah, c'est au teriyaki. Par exemple. Venons, mais des notes maintenant. Ouais, On ouais. 7 sur 10. Non, 6. Si c'est du. Ouais, c'est une nuit. C'était pas Mais bon. j'en ai déjà entendu parler genre tellement de fois. Et ça parce que vient même en Angleterre, ils en bouffent. Ouais, voilà, c'est ça. C'est un truc visuel. Je vais fumer. Oui, t'es comme quoi, on n'a pas de chiner. Elle est folle. Elle est folle. Elle Elle est folle. Elle est folle! C'est vrai qu'il se met le truc dans la bouche. Overrated, genre. En vrai, ouais, parce que ça a pas Te tant de fous de goût, ma ça. gueule. Bon, on fait Cheetos. Je jure, c'est mon truc, bref. Bon, c'est en Je vidéo. trouve qu'on T'as s'en déjà fout. une gorge profonde? Non. Toi? Non. Mais je vais pas l'enlever au montage, hein. Elle a fait ça en mode. Il enlèvera. Je vais sous-titrer, genre. Mais qu'est-ce que tu fous? Elle se met du orange sur les dents, je pense. Ouais, ils ont pas trop de goût, je trouve. 5 sur 10. C'est Non, pas- mais... Mais ça a pas trop goût de fromage. mais toi, t'as un goût, toi? T'as vraiment la merde dans la bouche. On défonce tout. Tu m'as craché sur le dent. Ah Meuf, j'ai un gros filon de bave sur les doigts. Tasting de la bave de Sofiane. Elles ont acheté du hummus au. Oh, pickles! Je suis une meuf sur TikTok, elle est comment enceinte, elle fait pickles, que bouffer ça. Ah non, je peux pas. Non, vous foutez de ma gueule là. Ça sent rien. Tiens, sens. Ça sent rien. Attends, en plus, je vais te défoncer. Et bah, comme Ah ça, Mais il y a un cheveu en plus. Chine. Ah, c'est bon. Ok. Allô? C'est le meilleur. C'est trop bon. Ça, je pense que c'est mon truc fave. Moi, je mets 8 sur 10. 8,5. 8,5. Ouais, tu redonnes ça, j'ai oublié le goût. Non, ça, c'est bon. C'est incroyable. Incroyable. Miam, le cancer. C'est choquant. C'est incroyable. Immonde. C'est dégueu. Ça n'a aucun J'adore. goût. Merci. J'avoue, c'est plus la texture. Sucré et tout. La texture. En termes de texture, les gars. C'est choquant depuis que j'arrive au New York, je ne parle pas français. Je suis trop british. Bah, du coup, non. Je suis trop américaine. C'est incroyable, 9 sur 10. Non. 8. Moi, je mettrais un petit 4, mais 4. Mais si on met ça avec des goldfish dedans, ça va être sympa. il va pas bien, votre pote. Non, c'est dégueu. C'est une Ouais, tuerie. jamais. S'il vous plaît, essayez. Avec... Attendez, Ah! qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y Elle a a? sorti un cheveu de ça. Ah! Bonjour à tous, bienvenue dans cette nouvelle vidéo ASMR. C'est Danaï. C'est quoi ça? C'est la meuf. C'est Danaï. Danaï, vous c'est Elle est savez tout le Danaï. temps en mode comme ça. Elle est comme ça, regarde. J'ai jamais capté qu'elle faisait ça. Ah, ses cheveux! Modastic check! Ah, c'est bon, c'est le meilleur Ouais. truc pour l'instant. revoir. Ça, c'est gros goût, les gars. Ça a pas Mais de toi, goût. t'as le Covid, ça y est. Covid. Mais non. Mais si, déjà, Mais tu non. nous tous sur la gueule depuis hier soir. Mais est-ce qu'à à 1h, On a expliqué ce qui n'allait pas envers l'un et que ce soit pour moi part aussi. Et en gros, mais ça fait 2 jours de pas avoir pensé. Est-ce qu'à quoi? Le fait qu'on rigole, ça m'a fait des remontées un peu. Ah, oui, moi aussi, je pense. Moi, ça, je mets vraiment un 3 sur 10. Ouais, un 2. Moi, j'aime bien, ma comme je Tu m'en as compris, Sofiane. Vous Là, savez que là, Sofiane, on est content. si on pose la vidéo, on va percer. Ouais. On peut avoir de l'eau, s'il vous plaît? Bah, va t'en chercher. Et c'est parce qu'il faut vraiment t'arrêter de rôder par contre. Pardon, je suis désolé, je vous jure, je fais pas exprès là. Normalement, je rôde pas. Bah, pardon. Bon, on mange quoi, là? Que des vents. Vite fait. Ouais. Ah non, ça te dégoûte, pas ça. Mec, j'ai vu vraiment 3 poussières sortir de ton Ouais, cul. vraiment. Est-ce qu'on fait un récap Récap de 0 jusque 10. Là, on Ça, a mangé que le salé pour l'instant. ça, Globally, I'm a bit. Faut parler anglais, on a C'est déjà. Globally, c'est que Globally, ça veut dire. Mais oui, en on a une sonne allemand. Oh, mais non. Ah merde! Overall, I'm a bit disappointed. The quality of the food is not good. Arrête de toucher mes lèvres. Sinon, ils vont nous Can you mettre get un me some water? Can you get me some water? Non, shut up. Rien qui est bon là. Bah, en vrai, y a rien qui me. Oui, y a rien, y a rien. Y a rien. En vrai, vous. À part. Mais non, les non, takis. ça vraiment la vie de ma Et mère. à c'est part pas ça, mais ça, c'est un Ça, délire. ça Taki va. takis. Taki Ça, takis. c'est- Bah, c'est que toi. Mais là, t'es grave nanaï. Surtout, Même moi, t'as j'aime du bien. bleu.
Elle est bleue en mode En geisha. mode avatar, en mode. Vous savez qu'on va morfler demain. Genre pendant le yoga, ça va, je vais l'aider. En plus, on fait hot là. Oh là là. On a un cours de yoga demain. Ils seront passés au sucré ou pas? Ouais. Ouais, comme Et ça là, on a tu fais la une vidéo. transition. Transition, là c'est pour le sucré. Ah, j'ai une bête de transition. Genre, j'ouvre ma bouche. Et genre, toi après, tu mets ta bouche. Il y a un problème avec les bouches. Attendez, vous allez comprendre, regardez. Mais non. Vas-y, et toi maintenant, mets ta bouche. Attends, les goldfish par terre là. Les goldfish, c'est pas comme les phoques de Central Park. En fait, aujourd'hui, il y a une inondation. Et les phoques de Central Park, ils se sont évadés. Mais les amygdales que je vais avoir dans ma galerie. Et là, tu enlèves ta bouche. Vous avez kiffé, non? Attends, je vais le refaire. Vas-y. Allez là! Gênant, non? C'est horrible. J'ai chaud. J'ai tarpin chaud. Oui. Bon, sucré! Voilà, je peux débarrasser Conchita et hop. Ça. Débarrassé. Le débarrasser, c'est mettre là-bas et pas là. Non, c'est dégueu ça. Ok, on commence par quoi? À chaque fois qu'on a un point commun, on fait genre de s'embrasser. On s'embrasse toute la journée. Ça va sympa. Ah, Sympa. sympa. Oui, c'est en vrai, ça peut être un bon entre Fluffy stuff. Entre cul, t'as dit? Entre deux. Ah, ok. Je Mais c'est trop bien! Oh! Ça pour digérer, tu vois. Mais arrête! Chin. C'est marrant, C'est pas mal. Mmh. Et ça, c'est vraiment le diabète. Genre, si le diabète avait un visage. Ouais. Quand ça, je comprends pourquoi l'Amérique est devenue obèse. Hein. Bah ouais. Voilà. C'est les drogues là. Les mecs. Je suis en train de m'étouffer, les gars. Je m'étouffe. Bon, viens, on teste ça. Bah, ça, je pense que ça va être génial. Ah, ce n'est pas des Kiri, contrairement à ce qu'on peut croire, mais c'est la version Kiri Oreo. C'est la version Kiri d'Oreo. Je dirais pas ce que tu dis comme ça, genre je couperai toi ta partie au montage. Oh! Ah, mais sympa ça! C'est vraiment le Kiri Oreo. Mais je suis sûre que C'est c'est vraiment pas. Kiri Ça, Oreo. c'est pas. Et attendez, on en est pour $100 quand même pour cette putain de vidéo, vous avez intérêt à liker. Hein. Ah, Oh! C'est hyper smart. et après, pouf! Non, Regarde. bref, regarde, tu fais un par un pour que le plaisir. Ça, c'est mon Ah truc ouais préféré limite, ouais. Mais quoi? Mais si. Ah, ma c'est gueule. Chill. Ouais. Mmh. Ouais. C'est bon. Incroyable. C'est un bain blanc indépendant. Un peu raciste, hein. Ouais. Mais qu'est-ce qu'on fout là? Je sais pas. Bref, sur juice. Moi, j'ai envie de goûter ça. Et le Pendiz. Ça, c'est elle qui nous l'a conseillé. Comment tu t'appelles déjà? La grande gigasse là. Hier. Mignon. Parce qu'en fait, on l'appelait Vic depuis le début et genre, moi, je croyais que son prénom c'était Victoria. Bon, Oui, il me dit promesse d'amitié, Victoria. j'ai un problème avec les prénoms, ouais. Mais Il y a c'est un meuf, Kaki, on il a a du introduit, caca. regarde. Les deux gamins, genre. Trop du cul, caca. Honnêtement, c'est pas très beau. Mais La non. Brandy Mage, elle est pas. Ah, mais t'as mis ta vieille bâche, tu crois que c'est chimé, genre. C'est gluant. Mais c'est gluant. C'est juste. Mais Non, regarde. non, elle a raison, elle a C'est de raison. l'eau. C'est vraiment C'est gluant. huileux. Allez, C'est cheese. huileux. C'est huileux. Oh, j'aime pas. Non, il y a pas. Ah, mais on dirait un truc salé. Bref, Non, next. c'est dégueulasse. La Reese's, la cup là. Ah ouais, ça c'est ouf. Bonne cup comme ça là. Bonne cup là. Bop, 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 bop. Je peux croquer en premier? Non, Oui, vas-y. non, tu Venez, on fais. croque à 3. Non, tu fais cheese. Attends, je vais tuer. Regardez dans la table. Casse-toi. Oh. Frère, 200 calories ça. Oh, Lisa! Lisara! C'est hyper drôle ce que j'ai dit là. Allez, ouf. Pourquoi on a jamais eu d'avant? Pour une fois que c'est drôle. Mais oui. Ça, c'est vraiment un 10 sur 10 par contre. Pas trop chocolat par contre. Je trouve que le chocolat il pourrait la. Le beurre de canne. Bon, attends, moi j'ai envie de goûter ça, la trêve de plaisanterie. Tony. Mais montre bien! Donc, ça, c'est le chocolat iconique des États-Unis. Et c'est là-dedans qu'ils ont fait Charlie et la chocolaterie, non? Charlie. Charlie! C'est beau! Ah, c'est sympa! Tu pourras faire une séquence de tout est rose, s'il te plaît. Ça a le goût du chocolat de Pâques. Ouais. La merde. Grave, genre les œufs en pack là. Les œufs. Next. Mais par contre, t'as fait quoi ça? Genre, tu manges pas? T'as fait quoi ça? Pas vraiment pas français, je suis choqué. Ah, monsieur! Il y a les Lucky Charms. Ah, sympa! Du chocolat, en raison du chocolat. Attendez. on fait une pause de ASMR. chocolat. Ouais, pause de chocolat. Ok, il nous faut du lait. Tu poses du chocolat, ça en fait une T'es ouf en plus! Tes cheveux ils m'ont touché, j'ai cru que c'était un animal. C'est bien? Je sais pas. Attends, non. ASMR. Pourquoi j'ai mis une bonne pub? La vidéo c'est de pire en pire. Commencez par la fin. Regardez pas le début, genre la fin est trop drôle. J'ai de la bouffe pour chien. Ah, c'est sympa. Ouais, c'est sympa de ouf.
Non, c'est sympa. Arc-en-ciel. Fais ton vœu. Fais ton. Fais-le. Cousine C'est quoi que tu dis Maman. Maman. Ça va être incroyable. Regardez-moi bien. Ça va goûter le Nutella, je pense. Ah, tu parles comme les Moi, je Belges, pense ça pas. va goûter le Nutella. Ça va le goûter le 99. Il me vénère. Oh, c'est trop mignon. Non, ok. Là, la DA. Wow. Tu vois, j'ai l'impression que tout a le même goût parce que tout est juste du sucre. Bah quoi. ouais, meuf. Mais ça, Zoé, mais tu... Ouais. tu Zoé, tu tu pètes meurs. un câble. Zozo. Venez, on fait des dédicaces. Dédicace pour Zoé Master. Moi, j'ai une dédicace à faire. Dédicace pour Héloïse Couscous. Et le Hamidi. Le Hamidi. Dédicace pour Mother en mer. Dédicace pour Zoé Talifou. Et toi, tu fais une dédicace à qui? Dédicace à ma Zozi. Mais là, la vidéo elle va durer 40 minutes. Je suis choqué si vous êtes arrivé jusqu'à la fin de la vidéo. Moi, ça commence à me dégue en vrai. Oh, c'est trop sucré là. Mon foie, il est en PLS. Ouais. Bon, ok, maintenant, on va goûter le meilleur parce que bon. Pour ceux qui connaissent pas Dédicace Chintam. à Zozi. Ah, c'est la meuf de Chintak. Ça, j'ai dit. Dédicace à Momo. C'est ça, j'ai dit en fait. Bah, mon amour. Ah, bon, mon amour. Aïe, oh, Se cogne. ça fait chill de la tête. Là, j'ai trop chaud. Fermez votre gueule. Ah, j'ai un Ça parfum. vient de Nouvelle-Zélande et d'Australie. C'est les meilleurs biscuits au chocolat que vous pouvez, J'ai que dégueulé. vous pouvez goûter de votre vie. Ah, moi aussi. Avant de manger, t'es obligé de dire Tintam Tam Tam. Quoi Non, Il me non, semble te une jure. grosse Non. conne. Mais Zoé. On tous ressemble, genre. Mais là, vous savez que si on dégueule marron, genre. Chicken teriyaki, yaki. J'ai chaud en fille, j'ai Mais c'est chaud. vrai que je posté sur TikTok, c'est trop drôle. Moi, j'en J'ai veux chaud plus, en moi, j'en veux fille. plus, moi, j'en- Chicken teriyaki, yaki. Pendant toute la. Dites-nous en commentaire si vous avez aimé la vidéo. Mettez un pouce bleu. Mettez un pouce bleu. Teriyaki, yaki. Pati, naki, chicken teriyaki, yaki, pati. Elle a vraiment fait une musique, genre, imagine en français. Poulet, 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 teriyaki. Tu chantes quoi? Let's go. Eh bien, mon ami. Mais meuf, c'est même pas Shakira. C'est qui? C'est je sais plus. Et je wanna be my Mais non, je chante. Ça va, Lisa? Elle est en train de faire un gros cake, quoi. De la mécanista. Tu gata quiere Maggi, mi gata en Kawasaki. Quiero una cadena que me arruine toda la cuenta. Como